Eyo, hara no laba. Ok, awa. Anndi o piiji ɗin fof ko piiji. Hay ko saati ko no laati. Goonga. Ko pooɗami pooɗe koy haa weeta. Wallaahi. Voilà. A pooɗa awa. E ley miiro ɓen. Eyan yo jonnana lan foto. Yettaɓe Jallo ɓe jonnane lan foto. So yaaru leyɗe Porto jonnano lan foto ko men ndaara. Eyan yo jonnana lan foto. Yettaɓe Jallo ɓe yo jonnana lan foto ko men ndaara. Koy jemma leeri, on to yettaɓe Bari, ɓay on to yettaɓe babe. Senegali fokkitama nane, min ko pita o diraymi, min ko pita faaletemi. On to DJ Malaaɗo, woy Malaaɗo a salminaama yo. On to Mamoudou Sow, ɓay wacca lan faŋiɗaɗo, ɓay en koni ko jeejeteɗo. Ɓay ko kanko wonani mi sabu, ɓay mi dullata sabu moƴƴo, ɓay mi dullata waɗanede. On to mo ala waloto a ñalla, ko on to mo ala bungata e dow mawɗo. Ana jom barki ana, ana jom barki ana, minni ana, minni jom barki ana, minni ana, minni jom barki ana, wayyo. Ayen koni, accu jaɓana mi seeɗa, ɓay mi yiɗuɗo ma ma yiɗa mo. Iye, accu man yaade. ABB, accu man yaade. EBB, accu man yaade. Yettaɓe Sall ɓe Sall. Si mi yaaru Telimile, e Telimile na burure, e Telimile gooto gaynayi, mi dullana ɓe Côte d'Ivoire, woyo mi yawno Labe tumbo jemma. E on to ɓe ɓe leeluma ɓene, mi wacca ɓe yeɓe puncum, ɓe ɓe puncum e Sall. Jogo moɗon. Voilà. Ok, ok, Dens Paykun, a fuɗɗike wulde ɓandu, kono ma yewten seeɗa. Voilà. En continue ɗo. Ko amora asora, a heɓa ko sora. Wallay. Voilà. Ɗum laaɓi ɗo ndiyan. Ɗum ka welo welo njano, haray en weltike jama ɓe annda hoore ma ndaarde télévision Fol TV. Ka artiste ɓe invituɗon ɗo hannde, ɗum ka Inconnu, Les Miro e Dens Paykun e Enfant Varia. Ɗum noon kadi seeɗa seeɗa ma waɗe musique on seeɗa ɗo en ar udditen téléphone on. Kono ma yewten seeɗa fii honɗum, parce que Inconnu, il est là, c'est la première fois qu'on l'invite ici, haray hannde goo ɓe hewti ɗo ɓe artiste ɓe haray télévision Foli TV, partout e aduna on ko wonɗo men siwde ɗon waawi waɗde partage ugol moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa émission, parce que mo ndaarede moƴƴa partout, wonɓe ka écran plat ji, wonɓe ka Facebook, partout. Ɗon waawi jemude, ɗon waawi naatde ka page Foli Média, waɗon partage émission moƴƴa, moƴƴa. Aɗen salmini musidal Guinée wonɓe partout dans le monde. Haray concert mo na ɗo prépara ɗum kay samedi aro, ɗum hawra le 12 février, complexe Oxygène. Jooni en yiltoto e Bobo Inconnu, Bobo, yes. C'est la première fois a donc télévision ɗo, sabu o concert ɗo fii humpitugol jama on. Kono préparation fewndo ley? Ok, haray alhamdulillahi rabbil alamin. Haray préparation on évolue comme ça à 90%. Naam. Wano jama on andiri non, Inconnu ko haala waɗa. Wallahi. Ko haala huuwa. Huule ko, huuwe ko yi'e. Goonga. Haray Wano on tii tigi tigi on ko 2019, décembre 2019, on tii naati ɗo. Goonga. Hawriti sous-région on no waɗi organisation ɗo, invité artiste ɓe men guinéen ɓe buy. Naam. Ɓe wattori mi ka programme ton, sous forme de levée rideau. Eyi. Bon, haray e nder, après 3 mois, tawi coronavirus on naati, bloqué activité ji ɗin fow. Eyi. E nder saare nden. Bon, bloqué fow mondialement. Bon, e nder ɗum ɗon, honno wiyantee lan? Mais en wawno waɗde e suumaye, julde suumaye feƴƴunooɗo, organisation de séance. Eyi. Puisque huunde kadi, a waawataa tun arde e dunere ukkoɗaa ko ma anndaa nde. Goonga. Ɓe ni, il faut connaître avant d'agir et agir en vue de mieux connaître. Ndeysaan. Haray on concert ɗon, min tiruno leçon ji buy e mum. Allah yettaama. Bon, haray tawanooɓe ɓen, ɓe anndi no feƴƴirnoo non. Haray ɗo cette fois-ci, ɓay ko naange yaltunge wowli lante. No laaɓi. Ok, haray ɓay ɗen anndi fewndo ka senngo makko innetee Pullo Fuuta. Ko pooɗa fewndi ka terrain. Goonga. Mais non ko tout terrain. Pooɗa mi pooɗe. Kono halfi mo bee ko ɓurata wawde ɗon. Ndaari ɗum. Ɓe inna l'artiste n'a pas de frontière, c'est vrai. Goonga. Mais a waawataa wonde attaquant, wona milieu, wona défenseur, wona gardien. Ko ma ñoƴƴa nokku ngootun. Hay so tawi a jonnaama fof a gollay. Eyi. Ko raison pour laquelle cette fois-ci, min inni ko ma wona trio. Trio? Oui, trio. Yimɓe tato. Wano l'enfant ɗo, il pratique la musique pastorale. Wallahi. Wano Dems Paykun ko 100% pooɗa. Ndeysaan. Ko ɗum waɗi si tawi inni cette fois-ci, qu'il va nous assister ici. Ah, he. Ko ɗum waɗi si ittuɗen mo Côte d'Ivoire, adduɗen ɗo ko halfinen ko yaade e pooɗa kon. Ndeysaan. Amma ko hedditii kon, menen kadi haray no woodi ko men hollata ɗon. Awa. Nden ñande haray jamaa on fof no invité nden ñande. Nden ñande, dammo ngol hirsete. Ne. Sabu buy no reedi ko nden ñande firtoto. Inchallah. Donc en aray jooni invité men, parce que en mari invité molnaaɓe, wonɓe parrain wano invité d'honneur haa e marraine ɓe, en aray jooni e artiste invité. Ɗum fof en aray e mum, parce que huunde fof ma humpiten jamaa on. La Poste, Foli TV, si a hewti ɗo ma laɓɓina poste. Donc, e yewta e nouveau génération, enfant Varia, enfant Varia, ɗan, an kadi, ɗa kartuni moƴƴa. Fii honɗum kartuniɗa? Senngo musique mo watta on, ka mo jamaa on yiɗi, ka mo a falla avance ude, jamaa on no yiɗu ma. Sa waɗi concert kadi, mi ndaari ma moƴƴa, si mi invité ma anniversaire jannde walla programme ji mi jogi, fans ɓe ma notto moƴƴa, an kadi ara joie moƴƴa. Ko no fewnoɗaa préparation o concert on prépare ɗen samedi aro hawro le 12 février ɗon e complexe Oxygène? Non, nde ñande men préparé piiji buy. Wano honɗi honɗi, wano honɗi honɗi? Non, min marani ɓe piiji buy mama. Ne. Inchallah, ɓe anndi. Yeru wowɓe arde tawta concert ji ɗin. Ɓe woyi yiide no l'enfant woyi, woni feƴƴinirde non. Wallahi. Inchallah, haray meɗen le 12 kadi samedi. Haray meɗen nodditi fof. Nde ñande kadi ko welo welo goo ɓe yiyata. Ok. Jooni yimani no seeɗa, yimani no seeɗa, parce que a cappella fanɗuɗo. Wo billahi a wowlanay lan. Sababe a tampinanno. Hande non a wowlanay lan. Billahi a tampini lan. Ndeysaan. Ko fii hiɗa feewi darnde. Ko ɓay hiɗa moƴƴi mbaadi. Sukunu maa ndun no juuti. Ñiiƴe maa ɗen no rawni. E jiwoy koy. Ok. Non, mama. Habbo, habbo. Jooni, Dems, mi arta e ma jooni, haadi men jooni on numéro goɗɗo goo, mo waɗɗo hettude direct émission on dans quelques, en aray udde en téléphone on, kono min jonna en numéro goɗɗo goo. Faɗe on ɗon numéro men wata on jooni de, on ndaaray ka petit écran, haray mo windi 221 78 120 77 20. +221 78 120 77 20. Ko non wato naatde ka nder émission en direct. Donc, enfant, ɗo mi ar, ɗo clavier, ɗo mi ar ma Dems Paykun. Dems, a waɗi ɗo Sénégal, a yehi la Guinée, a waɗi tournée ji molnaali, a yehi Côte d'Ivoire, ɓe addi ma ɗo Dakar pour fans ɓe ma ɓen haade. Ko no wiyata o préparation mo rondiɗa fewndo ɗo? Voilà, hiɗon anndi préparation Dems Paykun on. Fof no anndi. Ari ko ɗo mi woni, ɗo e Guédiawaye, min waɗi, ari ko rap fewndo on say. Min yahi noon, min yahi, min waɗoyi pooɗa on la Guinée, min janngoyi piiji. Ko no yalti ma e rap o naatu ma e pooɗa? Ye, hiɗa anndi. Voilà, piiji ɗin fof ko piiji. Ne. Ko amora asora, memaɗa seeɗa, memaɗa seeɗa. Ndaara ko waawi. Voilà, min accitaali 100% rap on, dancehall on fof min waɗa. Ndeysaan. Kono fen ɗo yimen nge pooɗa on ton. Ok. Ko naange yaltu nge holli lante ɗon anndi ka. Ok. Donc, Dens a tawti ɗo ɓe artiste ɓe jeunesse guinéen ɓe annda hoore ma ko ɓe waɗɓe carton moƴƴa. Vraiment. Inconnu na concert ɓe o wiyete. Enfant o na concert Vraiment. O jouata. Tawi ko onon tato suɓa wano tawtina artiste ɓe seeɗa en ara e maɓɓe si woni seeɗa. Kono ko onon ƴetta woni titulaire o concert waɗo ɗo, concert en live ɗum Complexe Oxygène samedi aroɗo. Kono addunoɗa hannde jama on kesi ɗi? Ɗa anndi pooɗa on fof no anndi. Min kay noon lan yoɓori piiji kesi. So on yii hannde Dems hewti, barki Allah en koni. O ko menen kay ko ɗo woni artiste jame on Leymiro. Ndeysaan. Kanko woni premier fuɗɗaade yimugo e Leymiro. Goonga. Fof kadi arɗo o itiri ɓaawo makko. Vraiment, mi weltanto mo taw avant tout. Awa. Voilà, weltano ko to Mamoudou Sa. Hiɗon anndi Demsi Paykun? Ko mo annda on pa. Fof no anndi mo. Woɓɓe ko MC Demsi anndi, woɓɓe no anndi Demsi Paykun. Kono si hewtuɗo on ñande, annday Demsi Paykun arti. Awa. Addori hiɗen Sénégal kadi. Ok. Voilà. Jooni téléphone no waawi noddude, parce que il faut yewde e artiste ɓen, parce que numéro on hannde, il faut waɗen ɗum partage moƴƴa moƴƴa e émission, parce que fii on ɗum Coupe d'Afrique no naati e nder Dakar, Sénégal ɗo. Hannde Macky Sall o tonno coupe on, o tonni ɗum haa dow, avec teddungal mum. E jooni aren téléphone o, pour ƴettu en direct, fans ɓe, auditeur ɓe, ndaarooɓe télévision partout ko woni wo e aduna Allah on. Aɗen salmini ɓe Guinée africain fof, kala ko woni aduna. Aɗa men tori Allah, yo Allah nafu Sénégal, nafa Afrique fof. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Donc, en ara e musique seeɗa, aren après, joni en numéro mo jama o noddita. Dens, ɗa waawi memmina en seeɗa ɗum. Voilà. Si a ndaari giɗo faynaaki. Si a ndaari giɗo faynaaki. Ndeysaan. Si a ndaari giɗo faynaaki, a yi'ay tun seri ma annda yo. Si a ndaari mo mi faala on. Si a ndaari giɗo faynaaki. E sira faala yettaade Jallo a kompototo. Wallaay. E sira faala yettaade baaɓe a komportoto. Ah! E sira faala Demsi Paykun a komportoto. Wallaay. E sira faala Dige Malaaɗo a komportoto. E sira faala en koni yiɗaaɗo a komportoto jaka. Ah! Ɗaari mo heɓi barki neene ana. Ɗaari mo heɓi barki baaba ana. L'enfant ari none. Woyo mi waccay ɓe ɓe waare ya pita. Ɓe sangare ya gooto gaynay. Mi waccay aray ɓe Maasi ɓen. E ɓe ɓe gongoore Maasi. Kori jemma leri. Mo yiɗi ma o anini ma. E on to ɓe ɓe dongol tuma. Mi wacca yaray ɓe pita ɓen. Dara min ko pita o diray mi. Dara min ko pita o diray mi. Sa ndaari giɗo faynaaki. Sa ndaari giɗo faynaaki. Aye ɗum seri ma annda nene. Jogo mo ɗon. Aray jooni, aray jooni, aray jooni, mo mi yiɗi on, aray jooni nene. Aray jooni, aray jooni, aray jooni, mo mi yiɗi on, aray jooni nene. Waynaade, miɗo faala waynaade. Ah, waynaade, miɗo faala waynaade ne. Waynaade, mi waynoyooɓe telimiile ɓen. Ah, tuma jemma leri, mo yiɗi ma o anini ma. E yiɗuɗo ma wo yiɗa mo nene. Yaray ɓe jaroy jaroy. E beti yero gorko susay. Mo yiɗi mo anini. Doole, doole jama. E on to Kamara mo Caaroyi. Mi wacca ɗo doole jama. Tambito Yombol. Aray jooni, aray jooni, aray jooni, Beteli Mile, aray jooni nene. Tanti Binta bebe Yombol. Mi salminay maren an on. E on to woni Tanti Binta. Wallahi. Ok, yes, I. Voilà. Montre que no, voilà. Ɓandu ma no fuɗɗi wulde. En sofina ɗo ko dongal ngal ni tekkere nde no arde. E samedi aro, ne? Samedi, inchallah. Ok, ɗo no laaɓi posare ko teddungal jama o nan ɗo ka Dance Paykun, Dance Lemiro, ɗum aray jooni. E Bobo, parce que Bobo, Inconnu, il faut mi haala Inconnu, parce que buy ka ɓurma anndi ko Inconnu, sabu o masque mo waɗanta jama o, haray ɗe mari ɗo invité ɓe molnaaɓe, waɗooɓe arooɓe nde ñande, samedi le 12 février, complexe Oxygène, haray concert en live kadi. Ɗe mari ɗo invité ɓe molnaaɓe, suɓaɗen, suɓiɗen, suttiɗen. En suɓi ɓe, suttiɗen. Parce que sen teddini ɓe ɗo fof, haray ka mokobaaɓe sarnen, e sereeji, e association ji ɗi tawnuɗen. Jooni hatta aren seeɗa wola ɗon après, jangen kay ni, annen komɓe homɓe wona ɓe annda hoore ma, ɗen tawni ɓe invité ɓe nde ñande. Ok, avant tout d'abord, ben, sacrifice bien ordonné commence par soi. Haray mi weltanike on taw onon DJ Malal. Mi weltanike kadi kanko Mamoudou Sall. Mamoudou Sall, déjà mo arde ɗon. Eyi. Mi weltanike kadi depuis Paris, Mamad Saliou Diallo. Mamad Saliou Diallo, eyi, miɗo anndi fewndoɗa suivude lan. Mi salminiima. En salminiima. A yoni salmineede. Haray men fof men salminiima ɗo. Goonga. Damsi Paykun kadi salminiima moƴƴa. Haray an e kala mo wonduɗaa ɗon. Awa. Way, way. Ok. Donc, Bobo ɗo en ara e invité ɓe, ɓe annda hoore ma, ɓe nduwa ɓe limte seeɗa e nder émission. Ɗo e ɗum, Monsieur Mamadou Sall hewti ɗo, haɗa en jonnay mo micro o hiwro ndaaro télévision, parce que o naati ka nder studio quoi. Kanko woni njano e groupe men on. Way, way. Min e makko woni njanduɓe, parce que min o haccalan. Voilà. Donc, Mody Mam Sall, bisimilla ma kadi. Ça va? Ça va. Oh, DJ Malal. O kufune mo no foori de, o kufune mo vert son rouge. Non, o kufune amen on, sela yo fewndo mo mema. E Gayne Ndiaye. Aray no woodi ko manque quoi. Goonga. Ɗum haray ka weltanogol mo Mody Mamadou Sall, anndina jama on fof kala hettiiɗo émission, haray fewndo partout dans le monde, haray ɗon ndaarde télévision Fol TV. E Mody Mamadou Sall, min no Mamadou Sall Ware Aley Miro, ɗum kadi bisimilla makko e nder télévision Fol TV e nder émission mo annda hoore ma ko fii promotion concert mo marɗen ɗum ka samedi arooɗo ɗo, complexe Oxygène, parce que fewndo aduna Allah fof no ndaarde. Jooni ko Mody Mamadou Sall, haray kewrogol jama si ara e téléphone on. Way DJ Malaaɗo ko fewndo ɗo salminten kala tawo wono branche ka Foli TV. E wonɗo e nder territoire Sénégal haa wi'en Afrique de l'Ouest ɗo. Naam. Weltoren victoire mo Allahu on okki en hanki on. Ndeysaan. Vraiment, ɓe sauvi honneur o Afrique de l'Ouest. Goonga. Ɓe waɗani Sénégal honneur mo tawata. Ndeysaan. Mo bee no haani tawde no welti. Ndeysaan. Donc, vraiment, jama on weltori on victoire ɗon avant tout, si iwi e ɗum ɗon. Programme samedi on, koko hewti. Ne. Haray ɗen ari ɗo hollitugol jama on. Insa Allahu, beru tawooɓe hino mari tan ɓen. Ɓe yaha ɓe seedoo ko feƴƴi ton kon. Haray ko ɗum woni programme men on. Awa. Ko hewtini en ɗo. Tawde ɓe sukaaɓe ɗo, ɗen anndi ɓe, ɗen anndi talent maɓɓe on. Golle maɓɓe no laaɓi. Ɗen faalaa hollude jama on ko ɓe gaynata kon fewndo o saa'i ɗo ni. Ndaaree ɗum. Haray ko ɗum woni programme men. Ko hewtini en ɗo, ɗen waawi yawtude invité ɓen, arten e émission on no No yaajinire. No yaajira, jama on waawa faamude ko faalaɗen ɓe hollitude ko. Ok, monsieur Siadio Sabi o innela haala e yaajingol toon o. Donc, en aray invité ɓe fii concert on samedi le 22, le 12 février 2022, complexe Oxygène. Haray en mbaɗi wano parrain ɓe ɓen, e wano homɓe. Ok, DJ Malaaɗo. Maintenant, je vais faire une brève lecture ici, comme il y a le papier devant moi ici. Bon, haray ɗen yewtude fii nden ñande invités spéciaux ɓen. Haray, d'abord, je vais lire en intégralité. Les artistes de Leymiro présentent un concert en live samedi 12 février 2022 au complexe Oxygène à partir de 22 heures jusqu'à 5 heures du matin. Maintenant, les personnages suivants, parrainés par Association Dole Jama. Marraine, Madame Binta Yombol. La maman de l'événement sera Tanti Rama Ba Pikine. Invité d'honneur, Union fait la force, Madame Aïssatou Kaŋŋe Rewɓe. Maintenant, les séré, séréji ɗin invita ɗin kadi, séré debbo, Suusey, Diacksao. Séré jiwo Diallo, Médina. Madame Mariam Julde Sall. Madame Aïssatou Sall, c'est Jam Marli. Nena Marli Kowli. Goonga. Kaaw Labe, Buntu Pikine. Invité spécial, on a Madame Dieynabou Lafou. Maintenant, les artistes invités, cette fois-ci, en ɗuɗɗinaali ha. Eey, goonga. En ƴetti tun ko kala seeɗa. Wallaay. Alors, on a comme artiste invité ici d'abord, Inconnu Leymiro, spécialement invité, ainsi Dems Paikoun, en provenance de la Côte d'Ivoire, enfant de Waria, l'enfant prodigé de Waria, DJ Sellou, Juntu. Goonga. Juntu. E King James Abdel. B Junior, Lumière d'Africa. E King Abdel. Maintenant, on a deux troupes théâtrales. Jouɓe théâtre ɓen ɓe mari groupe ɗiɗo. Naam. Ɗum ko Fotti Fooli. Ɓay koye Waria Leyni. Mawɗo, a mito arɗo. Troupe King Rasta. Ok. Haray, pour ne pas monopoliser la parole, ok, si tu as augmenté, il faut augmenter. Ɓe ɗon tawi ɓeyde. Non, pas musique, pas musique on. Tawi maadi artiste ɓe, invité ɓe, Maria. Haray Maria kay no ton, e Hasanatu Firiya. Micro on seeɗa. Voilà. Maria no ton, Hasanatu Firiya. Eey. Voilà, haray ɓen non kadi no e muraadu ndun. Awa. E Hasanatu jiwun kun pita kun. Waɗa, wonɗo Medina on, ɓen kadi fow no nder ton. Voilà. Hiɗa anndi ñande ko pooɗanmi pooɗe. Voilà. Ɓantaaɓe kere. Ok, donc, Mody Mam Sall, ƴetto micro on, parce que ɓe invité waɗɗen ɗo, sa haali union doole ɗe, jama, ɓen ka wano Camara Thiaroye en, Petit Yero Thiaroye en, e ɓe annda hoore ma ka Américain en. Américain en. Bon, buy no nder ton, wallay. Union, sa wi union doole jama, haray woni ko woni ton. Donc, si wiye ɗum ɗon, haray surprise no ton mo tawata. Wano? Comme Maki Diawara en, ya Layen Dia. Layen Dia. Donc, vraiment, meɗen yiɗi yahuɗo wo yiya ɓuri ko sikkunoo kon. Mi faala, men yiɗa wolde fow ɗo. Ok, jooni le réellement. Maare on, on okki ɗum Jam Binta Yombol. Oh, ko neɗɗo am mo anndaa ɗo e aduna Allah on fow. Si innama Binta Yombol, aduna Allah on fow no anndi mo. Ay, président ɓe nana innde makko. O golde e communauté on, o golde e Sénégal, o golde e Guinéen ɓe. Jam Binta Yombol e ngal ɗo, o jonnaama marraine événement on. Inchallah. Kono haalɗaa ɗon seeɗa. Way Jam Binta Yombol, sa yi o jonnaama marraine on, ma o ƴetti marraine on, ko hanki na hannde. Ndeysaan. Sabu gilandema tan doole jama. Haa ka Alla waɗi fewndo oo saa'i ɗoo. Naam. Haray ko tan neeɓuɗo mo tawata gilandema fewndo Mamoudou Bari en. Bon, fewndo Leymiiro wiyetee Leymiiro tigi, pour le premier fois ɗo Paate Moloko. Ko kamɓe woni darinooɓe tambitii e programuuji amen ɗin, an tawde on tuma, kañum Saliou Leymiiro e Mamoudou Bari e Garan Lama. Ndeysaan. Ko menen ɗo wonno on tuma haldi fotti fooli de Leymiiro. Goonga. E DJ Youssouf Sall. DJ Youssouf Sall, 103.4 FM, côté de Barça. Ah, ok. Donc, vraiment, men tawno ko men sukaaɓe fayɓe, kono hari meɗen wondi e mawɓe suddiiɓe ɓe tawata hino yiɗi men, no yiɗani men, ɓe suteni men. Men waawi yahude haa fewndo o niveau mo men woni ɗo. Ndeysaan. Haray men yejjitataa Sa yii goɗɗi ɗin no woodi goɗɗi ɗin ko waɗi ɗi dal. Wallahi. Donc, en aray question gooto, aray e artiste ɓe. Monsieur Mamadou Sall, o concert ɗo, ka min e ma woni hoore o concert ɗo. Concert mo anndaa hoore ma, ka mo jamaa on sabbi. Sénégal fof, aduna on fof no haalde fii makko. Hannde ɗen ka télévision Foli TV ɗo fii hollitugol jamaa on. Arooɓe nden ñannde, ko ɗum miijiɗaa? Parce que complexe Oxygène no yaaji. No woodi premier étage, no woodi dow, deuxième haa dow. No woodi kadi salle yaajuɗo. Haa nder ka jamaa wona, no woodi salleji ɗiɗi. Ko ɗum miijiɗaa nden ñannde, jamaa ɓe invituɗen ɗon ɓen, est-ce que ɓe heƴay on événement waɗoowo ɗon nden ñannde? Bon, DJ Malaaɗo, programme eɓɓaaɗo ɗon o, on tigi étudié mo haa tawi waaway weltinde ɓe noddata ɗon ɓen, fii mo bee yo hettu no tawrata. Hii. Goonga. Mi waɗi mesure on e haqqille an. O, si arii ɓurtude kadi, mi heɓayno, miɗo mari solution no tawrata. Hii, si c'est vraiment salle nderndeejo oya ka On tuma ɗetta 300 personnes. Donc, on ɗo rek, on ɗo miɗo miiji kala jouoowo e invité mo tawata ko par enveloppe ko arɗa, ɓen ɗon no e on salle ɗon, goonga, directement ka pojo. E tawɗo kadi, inchallah, o ɗa nooti argol fijugol fijindaaru ndu, an kadi hetta salle direct on, tawa en fow ɗen nokku ngootu. Si arii haa ɗon heewi, jamaa on waaway ƴawde premier, ɓe bokka e programme on, tawa hay gooto. Ɓe yiira salle on façon no ɓe anndiraano mo. Ndeysaan. Ko ɗum mi waɗirani ɗon. Awa. Si tawii no ko fii yo heewu tun, o, Inconnu, e kañum L'Enfant, e Maki Diawara, ko wannoɗen ko yawti kon. Hebbinno ɗon. Ɓe hebbinno ɗon, ndaarɗen, tawɗen. Vraiment. C'est massé. Ko ɗon woni niveau salle on. Wallahi. Mais nde mi ndaari, mi tawi miɗo yiɗi yo danseur arɗo o holla doole talent mo o mari ɗon on, jamaa on yi'a salle on ko o waawi waɗde kon, e no o waawi gerdude si tawi organisation no woodi. Naam. Ko ɗum addi yo en wattu e on salle ɗon, tawa en ƴettay mesure goo. Très bien. Inchallahu, mo ari o yi'ay organisation welɗo mo si Allah jaɓi. Wallahi. Yo taw rek ko ari ko fii fijugol, o yi'ay fijindaaru welndu mo, inchallahu, haray non. Donc, communauté on fow no tawa hiɗen tori noototooɓe ɓen. Needi fii honɗum? Haray hannde si Gineenjo on waɗii ɗoo goɗɗum, ɗa torii Allah, no woniri non en wondi e maɓɓe ko neeɓi, yo taw haray Senegalais ɓen, yimɓe leydi ndin kadi anndon kilifaaɓe no ton no wayi wawde fow. Wallahi. Ɗen torii haray needi no haaniri non. No duwa. Eyi. Bobo, aren jooni affaire artiste ɓen, artiste en, parce que waɗowol kaydiiji laamu ngun, autorisation en heɓii ɗum. Organisation heɓike, hewti jour on ka samedi aroowo. Ɗoo fii artiste ɓen kono jouirta, parce que na artiste ɓe buy. No woodi wonɓe ga ɓe anndaa hoore ma vraiment ka artiste ɓe marɓe yimɓe. Wano o Kin, wano Layen Dia, wano Maki Diawara, wano surtout onon ɗoo. Wano MC Kilifa. MC Kilifa. Voilà. Jannde fof no fotta e ɗon nden jannde. Hono prépare ɗen, parce que ka mi e ma jogii hoore ɗum ɗo, ɗo mi haalu ka ɓeynu ka DJ Mara ɗo haali tun, an annduɗo affaire on no waɗɗen programme e haalu ɗon seeɗa. Ok, haray artiste on ko deux parties. Fewndo buy no rewde ka répétition. Ber tawɓe no basi e wano e pooɗa ɓen, e ɓe arde Buntu Pikine, no ƴettirnoɗen wano salon ka Oxygène ɗa non. E studio. E répétugol, haray e Demsu no répétinde ɓe ɗon. Amma kadi jouoɓe rap ɓen tata na piano ɓen. Naam. Ɓen ɗon kadi ɓay haray artiste jo kala ɓe invite ɗen ɓen ɗo no mari système mum on. Eyi. Ɗum ɗon ɗen programme ɗen jogii DJ Master. Eyi. Haray ɗum ɗon kadi fof no, en salmini d'ailleurs DJ Master taw. Goonga. Haray ɗum ɗon kay no prépara. Awa. Haray nden ñande ko yo artiste jooɗo tun, habbo innde mum nden nodde. Haray ko non eɓɓiraa ɗon. Haray on laaɓa. Donc en arta e Enfant, e Enfant ƴetto micro ɗo, aɗo seeɗa. Parce que ɓee ɗo fof ka kotiraaɓe ma, kan ɓuri wonde tosoko e maɓɓe. A yii nani promotion mo ɓe walli on. Cela veut dire que haaju on ko haaju njano. Haray kono fewnoɗaa hollitugol fans ɓe ma e génération ma on no ɓe arde nde ñande. Parce que fans ɓe ma ɓen tun hebbini ɗon. Non, nden ñande lan tori jama on fof yo waru. Fans ɓe am ɓen fof yo waru. Ɓe arda e needi kadi. Fijen tawa fof waaway weltagol, ɓe hootida e teddungal kadi. Goonga. Inchallah, ko ɗum mi tori jama on fof. Inchallah. Ok, en arta e Dens, Dens, an a wan ɗo Dakar, yaaɗa la Guinée, yaaɗa Côte d'Ivoire, a waɗi concert ji molnaaɗi e tournée molnaaɗo hewti Dakar. Ko ɗum addoɗa kadi. Il faut haala ko ɗum addo. Parce que na ɗum affaire, hein? Anndi, naa ko en wowlan jama on fof. Faalaaɗo yiide wo, yo hewtu ñande Pikine. Dems yahi Mali, Bamako, iwi Mali, yahi Guinée, waɗi tournée Guinée. Iwi ɗon yahi Côte d'Ivoire. Naam. Fiji toon kadi, iwi toon kadi, rewi Labe, hewtitii ɗo e jam. Hara noon ko mi wiyata jama on, Dems Paykun ko ɗo wonno hewtitii kadi. Ndeysaan. An tori fof yo hewtu e jam. Inchallah. Wondude Inconnu l'enfant, koto Mamoudou Sall Dige Malaaɗo e Yangodi, piiji buy. Ɗum leeri. Kono toujours kadi, lan noddidi fof. Awa. Voilà. Jama Guinée on fof no noddita ñande. Ok. Donc, en aray jooni seeɗa seeɗa, Basse, téléphone o, e heɓay e téléphone o, e +221 78 120 77 20. Ɗum waawata nodde en direct e nder émission, haray ko teddungal mo. Kono ma yewten seeɗa, parce que mi arta e Inconnu, parce que mi yii dolo koy no moƴƴina, e dow koye ley miro, fans ɓe mo, fans Inconnu, fans Enfant Varia, fans Dens, mo kala no moƴƴini, dolo koye laɓa koye, dolo koye kadi iwi Guinée, e hay mboma no fota e mo, e artiste mo on fof, a waɗama président artiste ley miro fof, e mboma en fof no ta e groupe mo ko an waɗa hoore. Kono koye ɗon dolo koye woni, parce que ɗo gokkunku, voilà, gokkunku woni Inconnu on. Donc, haray kono prépare ɗon fewndo. Ok, DJ Malaaɗo. Fans ɓe. Haray ɗon kadi nanike. Haray ɗon anndi no woodi ko lanndete, naa si ley miro no mari maintenant artiste. Wallahi. Haray artiste à tout bord. Goonga. No e nder ley miro. Haray artiste o kala kadi no mari fans club ji moolanaaɗi. Ndeysaan. Intérieur comme extérieur. Haray noon ɓe jooɗino toon dirigeant ɓe ɓen fans ji ɗin fof ɓe haldi. E yo ɓe waɗu association gooto. Ndeysaan. Fans club gooto. Ko ɗum woni goonga. Se fof wiimo ɗo ko fii ley miro, ko fii Lagine, ko fii Afrique. Ndeysaan. Ko vision gooto. Goonga. Haray yahuɗa mi piyan koɗo, mi piya koɗo, ko tampere hoɓɓe. Goonga. Haray haldiraama noon, ɓe formuno ɗum, ɓe waɗi Inconnu comme président. Goonga. Bon, anndi mboma kadi ko ley miro o woni, menen wondi, min majjondira. Wallahi. Déjà jooni ko mboma Sall, na mboma Bari, o sanjino yettoore. Ko ley miro ɗon kadi, o darni. Ndeysaan. C'est-à-dire ko ley miro, ley miro ko fof e makko. Haray noon, ɓen ɗon ɓe halduno moƴƴingol dolokoy. Ɗum moƴƴinaama, ari, ko hewtuɗo tawi gaynaama soodeede. Goonga. Fans club Dems on kadi, personnellement ɓen ɗon kadi waɗi gokkoy. Goonga. Ɗum kadi no commandeede, commandaama, buy soodaama. Awa. Wano l'enfant ɗo kadi, Waka Dia. Vraiment jamaa on no wakkili. Yo gollude. Haray noon ko ɗum ɓeydanta jamaa on. Surtout, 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 kafidaaɓe ɓen. Wata on jaɓu aawude leggal yarnol ngal haa ngal ɓennda, accon goɗɗo rewa itta ñaama. Haray on faayi. Pular noon de. Haray mi sikki haray faamike ko Eey, faamike, faamike. Wata on jaɓu aawude leggal yarnol ngal, yanngode maggal ndungu e ceeɗu haa ngal rima ngal ɓennda, tawa ko feƴƴoowo haajitorta ko ngal rimi kon. Ɗum ka Pulaar. Haray c'est une grave erreur. Eey, kay. Ok. Ɗum laaɓi. Donc, en aray entrée on, parce que entrée on seera, entrée on ko 2500 waɗɗen, haray en waɗi prévente 2000 francs, haray goɗɗo en na jogii, min DJ Malaaɗo, kala mo faalaaɗo, ɗo ala nodde 77 552 47 29, ɗum noon haray kadi prévente ɗen, ɗo mi haa e vendredi, ɗo haa e jeudi, ɗum prévente e waɗi valable. So feƴƴi jeudi, haray ko billet on 2500, entrée par personne. Donc, complexe Oxygène, samedi arooɗo, le 12 février, et les artistes guinéens qui vivent en Leymiro, innen ko artiste ɓe Guinée, parce que hay so ɓe jeyaa Leymiro, na Leymiro tun jooni jeyi ɓe. So a woni artiste ha aduna Allah fof anndima, haray identification ma on wonte ka iwruɗaa ɗon, kono ka fii Guinée fof, haray ko teddungal Guinée e Afrique fof. Parce que Sénégal ɓe invita hay Coupe d'Afrique on nde ñande men naɓata toon, de, min nodda e gaynde jaayɓe aduna men coupe on. Sadio Mané, c'est mon joueur. O aray toon e ñande. Donc, en aray jooni e musique seeɗa, aray après ndaane ko ɗum ɓetten seeɗa e nder mum. Donc, haray ko ɗum wiɗa. Voilà. Voilà, bo, voilà, en waɗana Inconnu morceau. Je vais faire a cappella d'abord. Allez-y, allez-y. Je vais faire a cappella. Parce que beaucoup m'attendent sur ma musique universelle. Ndeysaan. Haray mi jonnay ɗo a cappella. Son mo anndanno hoore, parce qu'on dit souvent l'artiste c'est la voix de sans voix. Ndeysaan. Concernant ko fewndi son amin ɗo hay Cellou Dalein Conakry. Hein? Way, way. Aw. Ok. Donc, allez-y. Bon, attends. Attends. Ok, hokku mo non seeɗa. Sigere accay sonko ngon deƴƴa bambe to koza. Belle tun gonga tolne ka jullere laamu. Sigere accay nguyka gan deƴƴa ɓernde Gine waalo. Belle tun Sellu tolne ka jullere laamu. Ndeysaan. Si ahdi ndin bonnanooka, Sellu Dalen wuccanooka, leydi ndin sattatano, leƴƴi leƴƴi waɗatano, Gineyen haɓatano, saaku maaro seeratano, diina kan yanatano, mawɓe ɓen anatano. Banni jama muññinoɗen, hannde non goonga yalti. Ndeysaan. Alfa yari follere. Laamu ngun yari follere. Laamu maa yari follere. Jaka ko doy doy wonaa dogere. Jooni non imo ka jullere. Kono a immike. Ok, awa Colonel Doumbouya, fais beaucoup attention. Haray ta jaɓu fillitaade erreur ko feƴƴi kon. Merci, c'est un message. Ok, donc en weltano moƴƴa Bobo, c'est un grand artiste, fewno yimɗa o son, Sellu Dalen o kadi no otowal e galle, ɗum ka teddungal jama o. Haray ka en arta jooni e musique seeɗa, parce que oɗo, parce que kolɗi no ŋata. Donc, a mewe seeɗa on, Dems. Ne. Ok, mais seeɗa. Leymi, leymiro, leymi, leymiro. Yimɓe an yo ka yaruɗon wo mi jokkay yo. Leymi, leymiro, leymi, leymiro. Yimɓe an yo ka yaruɗon wo mi jokkay yo. Wo sanani gandal e faamu, sa haalay fii développement durable, sa haalay fii yiɗugol ka muɗum, ko leymiro. Menen men hoolori on. Menen men hoolori on. Maamu, Maamudu, Maamu yo, Maamudu. Seydi Sall yo, mi weltike mi Seydi Naali yo. DJ Malado, DJ yo, Malado. Seydi Bari, mi weltike mi Seydi Naali yo. Leymiro ko wara yaka hoore bello. Leymiro ko Boston bonna warta. Leymiro ko faaro ɓaawo dile. Leymiro ko feto wota Muktaru. Leymiro ko leyjo faaletemi. Leymiro mi weltike wa o koraɗo yo. Emi yiɗa, emi yiɗa, emi yiɗa, emi yiɗa, yo. Sanani lan, sajabi lan. Sanani lan, sajabi lan. Sanani lan. Yambinoti mi yewta maɓe. Sanani lan, sajabi lan. Sanani lan, sajabi lan. Sanani lan. Eniti lan mi yewta wayo. Naɓore lan, naɓore lan, naɓore lan, safarɓe apparentis. Naɓore lan, aɗa gilo woɗɗanta lan. Naɓore lan, mi faala mayade yo. Naɓora non, naɓora non, naɓora non, mi jaji ma naɓora non, naɓora non, e ko ni yo. En jokki o fii ndaaro. Voilà. Heure on tawi en ɗo. Parce que ça nous reste 8 minutes e nder émission. Donc, monsieur Mamadou Sall, way DJ Malado. Lancement on ni. Thank Thank you. Way, ko non ko waɗi piano. A anndi ko yewtuɗon ɗo jooni, woodi ko lanndiɗaa ɗo. Anndi men haɓɓino men maray piiji goo haa ñannde haa jooni si waawa yaltude. Non, ɗo ko kono Folti, sa hewti ɗo a haalay fof kala. Donc, laɓɓina fof. Ɓaawo nde tawi o woodi ɗi yi'uɗon e t-shirtiji moƴƴinaaɗi ɗin, Lacoste o koy. Haray ko non woniri. Worɓe e rewɓe. Wallahi. Fop ɗum ɗon kan. Inconnu. Haray fans club de artiste de Leymiron ɓe mooɓondirno. Ɓe moƴƴini, ɓe yilti, ɓe inni en tant que Inconnu ko kanko adii wonde artiste Leymiro. Haray ɓe waɗi mo président. Ndeysaan. Donc ɓe adii ɓe moƴƴini presse dolokoy koy haa ka koy gasata ɗon. Donc, ɓay nde tawi base Ngoma on ko Leymiro, woodi innuɓe, "A, men yiyal ɗo Ngoma." Bon, woodi e maɓɓe contact ɓe lanndi honno woniri. Après ɓe inni, Ngoma inni, "A, vraiment, base an ko Leymiro, min kadi si Leymiro mooɓondiri, mi sikkuno on waɗay hito programme an on." E fof wona gootun dal, tawi ko non woniri, no woniri non, neɗɗo ka wonɗaa ɗon, ko ɗon wonɗaa. Ndeysaan. Haray, mais o wi'a bisimilla ko tooli. Awa. Haray ɓe yilti, ɓe yilti e nder ɗum. Ɓe o tawa ka dolokoy. Donc, dolokoy koy toujours yaari non haa tawi si a yii tigi tigi, en tant que artiste mo tawata, fewndo o saa'i ɗo mo wi'uɗaa Ngoma o no anndi mo, ɗa waawi yi'ude le sens on, wi'a déjà ko kanko woni majorité e makkoy. Eey. Donc, haray hikkoy moƴƴina koy beru ko arnoo kon gasi, mais won wonaaɗi e envoyé de. Déjà ɓe ƴetti Mamoudou Sall, ɓe waɗi lo haray tigi tigi on promotion, no ɓe ƴetti en tant que sous-région, élément sous-région, ɓe inni haray ko min waɗa promo. Le papa de la promotion. La promotion. Le promotionnaire, c'est lui. Ngol bindol ɗon leyga ko Mamoudou Sall waɗa ɗon. Ɗum winda ɗon. Donc, haray meɗen jaɓi teddungal ngal, ɓaawo nde tawi o programme ɗo, programme ama no départ, no en cours. E, wooday ko arata yeeso ko tawata jara, fow meɗen weƴƴita ɗo. Men faala hollude taho jamaa on ko fewnditi o saa'i ɗo ko. Naam. Holla ɓe talan wonɓe ɗo ɓe. E vision mo Guinée mo tawata en tant que Mamoudou Sall Wareya Leymiro. Goonga. E, DJ Malaaɗo, haray ɗum ɗon alaa ko innen ɓe ko nii maa ko ɗo, sabu nii ballon alaa ka en rewdaali. Wallaay. Haray tigi tigi no ɓe anndiri non copain Mamoudou Sall walla copain Malaaɗo Bari. Haray hiɗen ka retour, inchallahu. No jari ko tawata nafoowo hewti ka ɗumannoto. Meɗen torii non kala tawɗo nden ñande hino e jar no faalaa hiiroyde, yo yahu o tawee hirde nden. Inchallah o heɓay hirde welnde mo, nde tawata o wi'ay way vraiment alhamdulillahi organisation on yaaruno laawol. Ka ɗum falɗen. Inchallah. Allah waɗu jam e affaire concert on prépare en samedi arooɗo le 12 février, ɗum ko complexe Oxygène. Haray o émission son faamo ndaarde, o naatay ka page Foli Média, haray on waawi ndaarde émission en direct on, teddungal mo. So on faalaama télécharger kadi, on waawi naatde ka Foli Média, ɗum kadi. Allo? Salamu aleykum. Allo? Ok, donc ça nous reste 2 ou 2, 3 minutes maximum. Ɗum haray artay e enfant walla bobo sa pi heddike fewndo ka wayntagol heddi. Heure o no yaawi, parce que 1 heure de temps no juuti, kono so tawi juutinaama, si no weli walla no foti tun raɓɓiɗe, haray ko teddungal mo ɗum ɗo. Haray Dems, haray ko ɗum préparda anndingol Guinéen ɓe a hewti Sénégal ɗo, parce que e waɗi no Sénégal o yehi tournée ma molnaaɗo, a rewi Mali, a yehi la Guinée, a yehi haa Côte d'Ivoire, a hewti Sénégal ɗo, haray a hewti fii waɗugol o concert samedi le 12 février, complexe Oxygène. Haray ko ɗum haaltuta jama on pour quelques secondes? Voilà, haray jama on fof weltanaama. Mi weltano fanɓe am ɓen, Demsi Paykun, Samba Kapi. Voilà, haray kamɓe woni fii Demsi Paykun on, fanɓe am ɓen fof, e Diallo Disa Kundara. Haray ɓe fof ɓe weltanaama. Ko mi wiyata, fof yo hewtu e jam tun. Allahumma. Voilà, ota e jam. Ñande jama on hewtu, James no addanori ɓe piiji kesi. A waɗ ɗum, waɗ ɗum. Hara men wala ɗo, yima men ɗum, konngudi tati rek. A ƴettu dey ma ara fije. A ƴettu seri ma ara me. E dem si paykun kan hewtiti. A welayɗo ma kanana mane. Himo wela lan si fow ari. Himo wela lan si jemmini. Ino dem si paykun ko paykun kele yumiraaɓe ma. Accini mi yan. Bobo. Voilà. Yes, DJ Malaaɗo, en ko ni, ko ni kañum. Ok, haray toujours koko wi'uɗen kon. Naam. Haala lannata. Haray tigi tigi on. Eey. Ko kuuɗe ɗen heddi, anniyeeji ɗin hollaama. Wallahi. Haray yo jamaa on fof geru howta. Le 12 février, Buntu Pikine. Inchallah. Samedi, ɗum ko samedi o aroowo ɗo. Haray ɗo marni jamaa fof. Haray na fof waawete holleede ɗo, goɗɗum ko ma wona surprise. Awa. Waay, waay. On laaɓi. Monsieur Dems faalno hollude ɗo piiji buy, kono. Kono waɗde. Min no yo accu ɗon taw. Wallahi. Na yo bugu misilje ɗen fof. Voilà. Ok, Enfant Varia. Ok, haray toujours, min waaway wayntagol jamaa on fof, min jonna ɓe rendez-vous le 12, inchallah, radio Oxygène 103.4, wonɗo Buntu Pikine. Ɓe anndaa ɗo ɓen fof kadi, si mo ɓe lanndi, kala lanndiiɗo ɗon ko Buntu Pikine, ko église on wonɗo o, ɓe waawi hollude on tigi ko programme o woni waɗde ɗon. Ka radio Oxygène woni, inchallah. Jamaa on fof no anndi ɗon. Saati kono laati. Ɗon haray anniversaire ji DJ Malaaɗo watta le 31, le 1er janvier, min fusuno ɗon, teddungal mo. Inchallah. Monsieur Mamadou Sall, haray Sanders, quelques minutes. Bon, DJ Malaaɗo, haray en salmini kala wawɗo ndaarude o émission men mo wannoɗen ɗo passage pour anndingol jamaa on programme men on e samedi. En weltanike mo, en toranike mo jam e kisal kala ka o woniri. En toranike télévision on, vraiment, haray yo Allah on nawru yeeso programmeuji ɗin, ɓeyda moƴƴinande en, ɓeyda sifa majji. Allahumma amin. Vraiment, ko yangodaaɗo men kadi, na hannde, na hanki. Wallahi, Modi Haray Ibrahima. Ka rewduɗen ton fof, kañum Modi Ibrahima. Wallahi. Côtéji ɗin fof, vraiment,